Желіде жедел хабар. Ерке Есмахан мен Райым ата-ана болуға дайындалып жүр. Сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және сіз күткен арнаны саларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсы ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалдырмау үшін ұясында бірден алай белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз бастадық. Әнші Ерке Есмахан мен Райым ата-ана болуға дайындалып жүр, деп хабарлайды массагет кезе тілшісі. Олар бұл туралы «Бұл махаббат» деп аталатын жаңа бейнебаянды жария етті. Бейнебаян Райым мен Еркенің диалогынан басталады. «Жаным, ұйықтамай не істеп жатсың? Қашан келесің? Болды, шықтым студиядан міне. Примерно 10 минутта боламын бұйырса. Жан, менің донер жегім келіп тұр. Андай сырты қытырлайтын. Все-все жақсы көрем ғой сен, жаным, сенше. Ассарти переспен». Әрқарай бейнебаянның сюжеті бойынша Райым мотоциклне отырып қаладан донер іздер бастайды. Алайда ол барған жердің бәрі жабық болады. Осылайша ол тағы бір жерге келгенде сатушы тапсырыс қабылдамайтынын айтады. Осы кезде Райым полиция қызметкерлерінің қолынан жаңа ғана піскен донерді көреді. Ол оның қолынан пакетті жұлып алып қашпақшы болғанда мотоциклмен құлап полицейлерге ұсталып қалады. Кейін ол полицияның қызметтік көлігіне айдап кетеді. Еске салайық, бұған дейін танымал әншілер Ерке Есмахан мен Райым бірге ән жазған хабарлаған едік. Басқа да жаңалықтарды біліңіз келсе, арнамызға жазылыңыз, қымбат көрермен. Сау, сәлеметте болыңыздар.